Voyage à Lyon, dans les cieux. Let's go. Me l'homme berre. Me berre un peu. Ya, ya, mais aujourd'hui on va pas dire me berre un peu, hein. On va dire me berre un peu. Bon, menengon. Ya. Makob ntuma. Makob meke. Makob femiwo. Ya. Ezo di bien bon ya kob fam. Kob meke. Ou akob ze. Makob kan. Makob kan. Makob ati. Comme na ekan. Ba le en kobo na ati. Ati. Ezo bo mintambe le la langue. Ba le na ati. Ati. Ani amona ni biti na bala. Onga. Ni ande dia ti na. Ya bela biti le brasse. Onga. Donc ati ni. Then le lien. Le lien. Hein, tu vois. Ati. Il y a ti. Il dit va. Donc il dit ti oyom. Oyom ba le la langue. La langue. Il dit ti va il ba le Kobekan. Il ba le Kobekan. Ba le wona. Ba le na chef là. Il a ba mon nom d'abira. Mon mbori ngonzo mo ba tira komamba. Bon, nzomvot. Nzomvot. Ben wa nzomvot na murasa azomvot. Ah, ma zo ki mbora na murasa azomvot. Ma nzomvot ya ya babu mamete. Onga, ma ko ma zo feda flasi. Ma feda zo angus ki apanya. Ma feda zo onga. Vraiment ma zo ngonzo omba. En fait ngonzo omba. Mon ko ngus, mon ko panya, mon ko fala. Flasi, vraiment ma zo ngonzo munga. No pa ngonzo. Asile ma moi c'est nia. Amudze abigwan. Boyembu, ba kobo ki fe fan, ba kobo ya kobo ngus, ba kobo ya kobo fulasi. Dis d'abord. Kana muna mintangi ngo sabia bongo bia zamano fu. Onga bibele zibale bia bia na on so quoi. Niki fu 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 ikan fu oti. Onga ewa ma bracelet no azo atidi. Ati te da na ba le boti. Boti ah. Onga e ma e mon kuma to na bongo bia azam. Azam no fu. Onga e on bot ba le enziwa be bo zombot ndiki bo bo be wa koba on lan ba le un mo ba le azamano fu azamano fu te yani mi te bingi bi azamano azamano fu e de d'abona e mu bon kafa imakobo ati kafa imakobo kan o taba be na kuma kobo fa bo ngosi ki fulasi amuna imba simanete o simanete bete o to bon va fa na ko fulasi donc ene fa onzu na mo abala simanon lo été akoba akoba fu amuna yino mono fala anova ina sibine bo na jamete esu anga esu ene na be kedi bi e mam de bobadi e davona davona azote ema e vona bon bo ona bi bien na kobo ati bien na kobo kan bien na kobo punu bien na kobo nzebi bien na kobo mbrasa na kobo kobo ben bi wa ne fo azoba na zamango anga zaman buru bin kobo onga mbale ya tour de Babel tour de Babel amba kina zaman mina minkobo na mina ke ah azama fa minkobo na mbrasa ibona ha ma menetine va ko ya fatini fatini ano ba tu ba la flasi na variante de ati ati atini oh la racine aha ko we e de fo makuma zona ene burazam onga ezi bon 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 ba kumya vuna mama kan nduki azati e kosu bon bele mo tan bale na deboman deboman monte à bon aussi le camp sous son abla bon si le camp den ma azo fumi azo bilo a quoi que et maman se bien plus que ba fala que a ko de pa fa afarité ben na lexique aka vocabulaire donc wona parce que il autre amuna il autre parce que il autre donc ay fona au voit et voilà wona depuis veut.